Pada suatu hari, datang seorang pasien ke puskesmas. Pasien tersebut datang ke puskesmas untuk membeli obat yang bisa menyembuhkan penyakit batuk yang sedang dialami anaknya yang berusia 5 tahun. Pasien mengatakan anaknya sedang mengalami batuk berdahak dan dahak yang dikeluarkan kental dan belum bisa mengeluarkan sendiri dahaknya itu. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam Ibu, selamat siang. Saya Risma Pusnawati, apoteker di puskesmas ini. Ada yang bisa saya bantu Ibu? Mbak, anak saya batuk, kira-kira obatnya apa ya Mbak? Oh, sudah berapa lama ya Bu batuknya? Sudah 3 hari Mbak. Oh, kalau boleh tahu usia anak Ibu berapa tahun? Usianya 5 tahun Mbak. Baiklah, sudah berapa hari sakitnya ya Bu? Sudah 3 hari Mbak, batuknya berdahak dan tidak bisa mengeluarkan dahaknya dengan sendiri Mbak. Oke, baiklah Bu. Ada gejala demamnya? Iya Mbak, nggak panas badannya. Baiklah Ibu, saya ambilkan obatnya dulu ya Bu. Tunggu sebentar. Baik Mbak. Ini obat anak usia 5 tahun, obat vanidin OBH. Jadi diminumnya 3 kali sehari ya Bu, 1 sendok takar sebanyak 5 ml. Baik Mbak. Oh iya Ibu, obat batuk ini mempunyai efek samping mengantuk. Terus efek samping lainnya itu bisa membuat mulut kering. Jadi saya sarankan ketika anak Ibu sudah minum obat sebaiknya istirahat dan banyak-banyak minum air putih ya Bu. Terima kasih ya Mbak. Oh iya Ibu, apakah Ibu bisa mengulang apa yang tadi saya jelaskan? Obat batuk ini untuk usia 5 tahun. Setelah minum obat ini mengandung efek sampingnya itu mengantuk. Disarankan setelah minum obat ini beristirahat dan juga mulut kering. Disarankan untuk banyak minum air putih. Betul tidak Mbak? Iya Ibu, betul sekali. Oh ya Bu, kalau boleh saya sarankan sebaiknya anak Ibu berkonsultasi langsung dengan dokter apabila selama 1 minggu ini batuknya tidak berkurang. Baik Mbak. Oh ya Ibu, ada lagi yang bisa saya bantu? Saya rasa cukup Mbak. Terima kasih untuk informasinya ya Mbak. Sama-sama Ibu. Semoga